kembali lagi bersama PT Yakin Maju Prodra. Pada video kali ini saya akan memberitakan untuk produk salah satu mesin, yaitu mesin circular saw mesin. Ini produk MFP, kebetulan dari made in Italy. Mesin circular saw mesin ini sudah murah, semi automatic. Kenapa dikatakan semi automatic? Itu sudah bisa menggunakan pusat untuk pengerjaan pemotongan tidak akan dipotong. Penggunaannya pun sangat mudah dan ramah lingkungan ya. Mesin circular saw mesin ini biasanya digunakan untuk semua jenis material. Koper, tembaga, aluminium, resin dan lain-lain. Untuk pertanyaan produk mesin MFP ini bisa nanti menghubungi kolom di bawah ini.